Da ia, nodwch sut mae'r graff yn dangos nad yw cyfanswm y pellter stopio mewn cyfrannydd union ar bianedd, wel diolch yn llunedd syth. Digon syml. Right? Pe o yn mewn cyfrannydd union, bydda fo'n llunedd syth. Right? Trwy'r tardd, right? So trwy pwynt dim dim, trwy hwnna, iawn. Ond mae heina i gyd, pob un dwi'n neud rwan, pob un o hein yn dangos bod y newid yna newidyn yna mewn cyfrannydd union ar newidyn yna. Reit? Ond yn amlwg, dydy yr... Dwi'n gallu gwared o hwnna, please. Tydy'r llunell yma ddim yn llunedd syth, na chdi? So mae rhaid bod pellter stopio ddim mewn cyfrannydd union